Kuater organisashon a duna otro man, ku ta Gobièrnu di Kòrsou, e tres sentralnan di sindikato, SSK, SSS i tambe CGTC, Asosiashon Promoshon Konsensia Históriko i tambe SEFBA. E ora ei a planiá unu bai den bario, tres sentro di bario, duna informashon loke a sosodé realmente shen aña pasá aki den haf di Kòrsou, e wèlga dirigí pa e gran lider Chakuto. Pero tambe splika ken Chakuto mes tabata. Banda esei, splika na tur habitante di bario kiko ta papel di sindikato awe. Pakiko un sindikato t'ei? Ki ta su tareanan? Ki ta su responsabilidat? Pues nos ta bai den bario, anto nos ta bai Santa Rosa djasabra bintisinko di yüni, nuebe di yüli nos ta bai Soto, anto nos ta bai dieseis di yüli sentro di bario Brievengat pa duna informashon aki. Pues un banda mi persona lo trese e parti di historia, anto kada bia un sindikalista lo bin ku e parti sindikal. I pa hasi e aktividat tambe interesante nos ta bai ku un grupo rítmiko ku ta Konjemba. Banda di esaki nos tin un festival di rèp kaminda hóben ta bai traha rèp Tokante di e susesonan aki. Esakinan ta hasié via e programa TikTok. Nan ta subi ei, tin un festival, ta partisipá, kaba ta skohe kuater bisa esnan ka sali mas mihó, e finalistanan. Anto nan lo presentá riba diesshete di yüli aki na Mateiwerf pa saka e mihó. Fuera di esei tambe Nos a bai algun skol pa duna informashon, esaki lamentablemente ta poko skol so a haña, i pa dia diesshete di yüli mes nos tin un programa ekstenso ku ta kuminsá aki na e plenchi Felix Chacuto fei dies or di mainta ku un seremonia, hisa bandera, himno, diskurso di minister di Labor, diskurso di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte i kaba djaki huntu ku e grupo di scout ku tin nòmber di Chakuto, ke men Felix Chakuto di Banda Bou, huntu ku drumband nos lo marcha pa bai e Matei Werf ku ta e waf ku tin ei. Anto na e waf ei lo tin un programa atrobe kaminda spesialmente lo bai entregá hèlmu di lucha na diesdos Luchadó, spesialmente di ántes, i tin di nan ta lucha te ainda, ku ta palanka pionero di e lucha laboral aki na Kòrsou.